hate speech, incitement to violence, those are criminal. Because if we don't regulate that sector, it can lead this nation to war. Just in some way, one my aunt just said, "Oh, you know, I am asifim." Yeah, asifim in the sense that, "Oshe aquaria ujina hoya." Ninan tabro sekwasi ayemi. No, a bit me being on why press conference. Me blame obia, yes, me blame obia, and say, like a president, a can assem in good diswa. A be and an abaton a catcher, abaton abo buana one on so face even. Me kana me persamache say. Over Kaya in Chebia a few months ago, and a president a press conference, no car say on it a year cyber security in the cyber crime for Akasa. Ese, Obi Bia Obi Bienano. Akasa, any full business in Makasa, Tia Penny Bia, and as Obe can send Bia Sebi, and Frenny Massem. Eddie Achille Sebio, Penny Biano. President Adjatum Zeyura or a national asset no. Say any panel you be a was a mra a question baby will be an needy. Social media accounts created by unidentified people purported to be representing ethnic and tribal groups. We have seen some vile attacks, pockets of that on social media, TikTok, and some of them in real life. There has been a number of them, and we observe over 50 that has been set up particularly to attack and inflame ethnic passion and tribal issues. If your security agencies have taken notice of this, what are the measures being taken to ensure that our national unity and cohesion is protected by education and sensitization, as well as trying to put this in a context of not suppressing freedom of expression, as well as maintaining the national cohesion that we have because of these kinds of threats and attacks from social media on ethnic basis? Thank you. TikToks and others, we have what we call hate speech, incitement to violence. Those are criminal. Despite the fact that we have remove the criminal libel laws, there are some laws that make such people accountable. Because if we don't regulate that sector, it can lead this nation to war. There are some of the incendiary statements that have been made in the Boko situation that are fueling some of what is happening there, making people hate each other and see each other as enemies. It's been the same in the Gonja Brefo thing. Some people fanning and inciting violence against each other. This falls in the ambit of the National Signals Bureau. And so the National Signals Bureau now has the technology to use your IP number and find you wherever you are. So I'm sending a signal to Ghanaians that we can find you those doing those hate speech and things. We'll use your IP number, we'll trace you. And when we trace you, we'll deal with you under the criminal code for inciting violence and disturbance of the peace. But I believe that beyond that, we must start making regulation for this new media because it's unregulated. And so anybody just takes a phone and says, oh, this plane crash, I wish that so and so had been the one in the helicopter and had died. And dwarfs have eaten him in the forest. I mean, why would you say something like that? And so we need regulation for that new emerging media. But in the meantime, the National Signals Bureau has been given the full authority to track down people who do that kind of thing and bring them to be sanctioned under the criminal code. But in some say you coso, ama sukonwari and nan tablo oba menhia, e was oba menhia na da menchen oba menchen ene da ha no. Na eba ne sai sasem we nyina ensem bi e kan ne bi nipa ne bia an form adwene ankoso o man hwe ne o ma bi an tinsen bi ase eba ne sai ene sukonu ma we bi na no kasa emre bi mbetena aka kire wo se mumye nhwe ye san se e kwan bi a eye sampa e fa so no entwaye president so ne o ma bi so a entwaye Obekai say,
yewura e de sampa samba jafra echia mpanimfo ne ade nyina wie ema okọ president ward ne kochia anche ne hu se president e kwa aprobo ama yasa be introduce another person so e sampa na president achia na giatum. These are the things I all can obi ntiase nkenya asem na yenka kasabi akwawe ya ne nantabro se kwase ya muyi onu timi bie na no ekasa abusia kono timi bie na no kasa ko timi bie na no ekasa enka akwawe timi bie na no kasa se sabi yi kwan na nka oda sampa eye wuadea utwe mu tan ene betene ye pa ye wuadea se ya na magimi mutena de ma na ya be hyem kutupa se mu nkenya wo na nioma mobom meboa sabi di otuufo sa nkwase afutuo no ka kire ne se ya ready na se magimi a ya no ane se na ame abusuya yenko tie the social media response awon de ma akwase awe ebre okasa ye no yenko de mame mo na nsem ne kakra mi mo nche se de be ya bo sa ampa wa kan kwase asema to mfra mi ntino wo de mi di bre mi nyina ma president ntu de yentie no sima ye bebo yetie no wi na mesade the social media ya kan so ya de atwa so yentie no ma yesia sabi yasi yi kwan anka odan a o se contractor no na lechine esansa asante ne moja bi eniha ne honi pa bi eniha entini ekoso wasampa no enka no to otini fie e na sabi o dis anya sabi na nanom enfranche ne wasampa ne pono mo ha e don tina pono mai ye sorry try eto aba de tia no na ke nim se ye man panyine na ote so sabre no obebie ni se aduasa mi no oyina na yedi nkomo medin de ko ba asante o ya asante ne ontra ho ema obi free tribe fufro mo emesesa na batosem anase na mamre e ba ne sai na wo asante ne wo free asante mem abasampa ebesisa yen na fanafo ya batosem ya mamre ya mamie e ba ne sai abranti yi a mebo ni video da krai owo sampa na wodo de onim ya ne se osori anu afa table no opentum agu video aseso ne ama no akase mu no atoto ayampia no okọ ne baabi nti no onim se ono a ba me hwe ni video na e ya de ba ko pe na me hu ni wo ya no wa company mfo bi de agu na chi na afi wa betena ni mu no akeka de ye ne de na asem ba ko pe ne ye ga me hu no mpanimfo mu ti na chi ni nyina no nyansani kura ni omu nyansan fu akura no omu ni bi ifrize mo amuti wonu muzem mpanimfo yi nyina no nyansani amuhwa wom obetimi akasa amamu na ma ne be kasa no sa akwa no so kura no se na adwene nya adwuma se de ne ha no yento ansem ne so abrante yi zore no kasa ye sampa fo de ye nya asantefo ne mom no wo ka de aba ne bidie mu a wo ka abono bonoman ode ne hu hwem wo ho enti no mene ne ba be ka bonoman amamere wati no de bia suade e wo bonomam a e ka akanman ho no bono fo a mo ka akanfo ho no e ya adehye e de wakonya adehye e de wakonya be timi duru brebi na akonya akodi nsabim abra nya adehye bifia ebi ni se akonya ekọ ehwa e wo fie bi se ka sa akonya ekọ ehwa wo fie bi ma e betimi aba se ade asefo no eduru brebi na ebi a omuni beema na afi omompese akonya ne beda hokwa ama corona dampan nti no ehwe abusua bi a moban akonya na mudi makonya no ho amamre ne amane ya yedi akonya ne hyemo nse amontutu akonya na se e ma ne nkofo yi ne ma no ya adane amamu no mapu bi amana hwe akonya ne so eno ne ma anya de hye eno so wo ho ene esan so ebre bi a efie nipa etimi bedi akonya ma ne yi se ka se fie nipa empempi no ya amanfo refer to abusua ni da bi na nanom nim nyansa nti no eduru bre bi a wo a wo ba afie se donko a na akoa na afena no a wo besom ye no so osum na nanom sompa omutimi pegya wo mu e kata wachi eyi wo firi nkwaso mu e de wo beka abusua ho wo me ye de hye unye busua ni nso nti edian na nanom de to wo no ma sa ankrofo no eni wo fie nipa ye kaze wo fie nipa e ye indirect akoa
wunti no wo ya akoa ne ne de ye de waba ya dware afunu mu ba ya ba be fo wadware wa yu fin e de waba adishifie e de waba kan adishibusua ho eno no nkyere se wo ye de hye na mo mutena fie wo nom na musom a ebire bitimi ba beduru na ye pe obi amna bedi akonya na the best candidate no aba be free mo side ana se bibi nti no adehye no ana ade asefo ni timi ka se oh ene ye nane ma so mesi dina wo bedi bie no e ma wonye de hye fa hye otirimu sa still na wo ye fie nipa eno no na se wo ye akonya hu tintintin a yetimi kan si wanim dwa so nya ade aseni na se wo ka se wen kam nkyere mu nso anya kyere wo se wo nananom mo ba no mo ba se nkoa na mo besomo se wo ye tintintin ane akyere kwankora wo nananom fa so mbe ye nkoa se ye disika na koto wo mo se ye fa mu do mu okun mu se kwan be no mo fa so ni asan akyere wase ebi na esi wasampai adi shibusiana ka kyere wo abranti ya wo tuwe ise wo nya adi asini wo nananom ba se nonko ene besomye ene bere biduru ye no wo nana bi nya kwan be di ade e ma wo meye de hye frize mpani se emfa ho ni mfidudu a dufoche de bedansuom no intimi ndane de nchem enti fa hye otirimu sa se mu ye fie nipa na ze bere bi aduru ama wu fie no obi aba bedi a enjere se automatically aba be kan de hye ho still na no wo da so ye fie nipa ena se akonya ba wo fie ahwa na wo fie nipa na bedi akonya ense hwe ne mum de se wo mini se wo a wonya bi di ye no obe wa adwen se wo de be ma wunchi nkafo fi se nya wo dia ye wadoe you were on it entin wo timi na ne akonya ne mfa ma wunchi nkafo se adehye no ana ade asefo na akonya ne ye omo dia no pene so dia ne ye kire wo se wo a wo kui wo nua bi wo fa se dia na wo na na bi emra be di bi eno ne nkire se automatically wo no wa be di bi ana na bi adi bi wo fa bi adi bi wo bra bi adi bi ntino wo de hye wo da so ya akoa ne mum ne akate wachi are brand wo afre wo fie nipa eye se obesua de wo ahwehwe wase wo hunu ba bi a wo firi enne ya kan ma mu ayetia no enkonwa bebre a ehun wantwi eye sa de we akonwa bitimi ko ehwa over 100 years even a santimema kra ne bi asi enam na ase etu eso 120 years minim bi a na ase etu ada woroma ene waji akonwa ne ko ba bi e wo se eko ebitimi ko over 50 years over 100 years over 70 years then so na no ne nkire se mo na mu die no aba mu fie hwana na ase abetom na so ma be ya de hye ntibetimi afa akonya da se boa se empenize mu akonya no nkwan ade omo dia no ebere bi bedu mba beje ebetimi kura ba se adishibuzion no mo ya de asefo no kura no omumu ni pekura dia akonya ne da eno ne nkire se eno ne nkire se nyomo dia wo betimi aba beje ti yesua dia ne yesua se na ebe ya ye nyina no ebere ko nanim no ye nkonko fa wantwi fa makrum na afi no ibebie ya adwirim ye hunu se ne yesi tie ne de ato ba bi o se da me da wase mi din e de ko ba asante pia yes ebusia na akuti anu ye se fata no na social media e de amano no anu ye se fata social media so ayi bia man papa nyasem keto and I'm glad say social media responded all this nonsense a ekoso kwasiafo bi ti say we mu esenti na mote cyber crime and cyber security na amare hwe han ama kwasiade ekoso ya na meraho abusia feel free na so kire wadwen o comment section o enen de di kan message subscribe na so share na kire wadwen so da be ya me drop video bia on sabetimi akem me da se uti me ne mo mansa na ye be ko no abusia na me kai wo se message subscribe nen de di kan so da be ya any video bia me drop bia obetimi me da se o hwe me makao